Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introimus Mater Dei. Deum glorificantem tutam meam. Iudicet me Deus, iudicet me causa mea diligentimum Sancta. Ob hominem iniquitoso erue me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quae me reppulisti et quae testis cedo, quem fugi inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, sed deduxerunt, deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibat altare Dei, o Deum glorificantem tutam meam. Citera. Deus, Deus meus, quare tane vere, quare conturbas me? Speramus Deo, quondam et confidebam illi, salutare fructus mei, Deus meus. Gloria Patri, Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibat altare Dei. O Deum glorificantem tutam meam. Ad altarem nostrum idem ad Domini. Effice caelum et terram. Confitemus Beata Maria, semper Virgine, beato Michaeli Arcangelo, beati nuntiis, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis nobis fratribus. Quia peccavi in misericordia, et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beati nuntiis, sanctis Apostolis Petrum et Paulum, omnes sanctos nostros fratres, salvem Deum nostrum. Misereat te omnipotens Deus, dimissiis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in misericordia et dolo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, et dimissiis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam suscipiam remissionem peccatorum nostrorum, privat nobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificaris nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. O pro Sione ce Dominus venit ad salvandam gentes, et auditam facit Dominus gloriam vocis suae in laetitia cordis vestri. Qui regis Israel, intende, qui reduxis bratrovem Ioseph. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Populo Sion, ecce Dominus venit ad salvandas gentes, et auditam facit Dominus gloriam vocis suae in laetitia cordis vestri. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Excite, Domine, cora nostra, et praepara nos eringere tuae vias, ut per eius adventum purificatis tibi mentibus servire mereamur. Qui tecum fide et lenitate Spiritus Sancti reges pro omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, quaecumque scripta sunt, ad nostram doctrinam scripta sunt, ut per patientiam et consolationem Scripturarum spem habeamus. Deus autem patientiae et solatii det vobis et ipsum sapere in absolutum secundum Iesum Christum, ut unanimes uno ore honorificetis Deum et Patrem Domini nostri Iesu Christi. Propter quod suscipite invicem, sicut et Christus suscipit vos in honorem Dei. Dico enim Christum Iesum ministrum fuisse circumcisionis propter veritatem Dei, ad confirmandas promissiones patrum. Gentes autem super misericordia honorare Deum, sicut scriptum est: Propterea confidebo tibi in gentibus, Domine, et nomine tuo cantabo. Et iterum dicit: Laetamini gentes, cum plebe eius. Et iterum: Laudate omnes gentes Dominum, et magnificate omnes populi. Et rursus Isaias ait: Erythra rex Iesse, et qui exsurget regere gentes, in eo gentes sperabunt. Deus autem spei repleat vos omni gaudio et pace in credendo, ut abundetis in spe et virtute Spiritus Sancti. Deo gratias. Ex Sion species decores eius dies manifeste veniet, congregati illi sanctos eius, qui ordinaverunt testamentum eius super sacrificia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore cum audisset Ioannes in vinculis opera Christi, mittens duos de discipulis suis ait illi: Tu es qui venturus es, an alium expectamus? Et respondens Iesus ait illis: Euntes denunciate Ioanni quae audidistis et vidistis: caeci vident, claudi ambulant, leprosi mundantur, surdi audiunt, mortui resurgunt, pauperes evangelizantur. Et beatus est qui non fuit scandalizatus in me. Illis autem abeuntibus coepit Iesus dicere ad turbas de Ioanne: Quid existis in desertum videre? Arundinem vento agitatam? Sed quid existis videre? Hominem mollibus vestitum? Ecce qui mollibus vestiuntur, in domibus regum sunt. Sed quid existis videre? Prophetam? Etiam dico vobis, et plus quam prophetam. Hic est enim de quo scriptum est: Ecce ego mitto angelum meum ante faciem tuam, qui praeparabit viam tuam ante te. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, conversus congregavis nos, et plebs tua irritabitur in te, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Orate, fratres. Suscipiam, Domine, sacrificium in manibus tuis, improbrem et gloriam nominis sui, et ut pietatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine, sancte Patri, immortalis aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli adorant dominationes et trinum potestates, caeli utriumque virtutis aggregata Seraphim suo exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admittior, deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Hoc est enim corpus meum. Hic est enim calix sanguinis mei, Novi et testamenti mysterium, qui pro fabis et multitudine Nobis quoque peccatoribus salvamus. Illumina saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis et aliibus muniti, divina institutione formati, Deus cere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos aude Deus. Domine, nos aude Deus. Domine, nos aude Deus. Confiteor Dei omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi misericordiae verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo ad Deum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam assumptionem remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericordiae Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Ierusalem, surge et sta in excelso, et vide iucunditatem quae veniet tibi a Deo tuo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Repleti cibo spirituale alimoniae, supplices te, Domine, deprecamur, ut huius participatione mysterii docias nostrae respiciat amare caelestia, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Verbum hoc reficit apud Deum, et factum facta sunt. Et sine ipso factum est aliquid factum est. In ipso vita erat, et vita lux hominum, et lux in tenebris lux tenebrae comprehenderunt. Fuit homo ipse Deo, invenit testimonium, et testimonium credidit, non erat ille lux, sed testimonium credidit lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus ipsum factus est, mundus cognovit. In propria venit, et sui non reciperunt. Quot adeo perciperunt eam, dedit illis potestatem filii Dei fieri. Quis vicinant nomina eius consanguinibus, nec exultate caninis, nec exultate viri, sed exhilarate sunt. Et verbum carne factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti ab Patre, plenum gratiae et veritatis. Deum gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, a nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Degni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulgens nostrum et virtus prope ad te clamantem propice respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso et beatis apostolis suis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et dilatationem sanctae magnae Ecclesiae prece diffundimus, misericordia et minus exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in bello contra quisquam insidias diabolis pregidium. Imperate illi Deus, supplicantesque imprecamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignosque, qui perditionem animarum propagantur in mundo, divina virtute in inferno retrolle. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.